Hola, ¿cómo están? Vamos a continuar con el tema de morfología de la palabra y en esta oportunidad la tercera parte. Aquí vamos a ver los prefijos raíces. Prefijos raíces son aquellos que derivan directamente del griego y del latín y se caracterizan porque la mayoría de ellos pueden aparecer como palabras autónomas. La Real Academia de la Lengua Española los denomina elementos de composición porque la mayoría de ellos forman las palabras compuestas. Prefijo. Aéreo, significado aire, por ejemplo, aeropuerto. Anfi, significado alrededor, ambos, por ejemplo, anfiteatro. Ante, significado anterioridad, por ejemplo, anteponer. Antropo, significado hombre, por ejemplo, antropología. Auto, significado por uno mismo, por ejemplo, autobiografía. Bis, significado dos veces, doble, por ejemplo, bisabuelo. Prefijo centi, significado centésima parte, por ejemplo, centígrado. Prefijo circun, significado alrededor, ejemplo, circunferencia. Crono, significado tiempo, por ejemplo, cronología. Cuadri, cuadru, significado cuatro, por ejemplo, cuatrimestre. Deca, significado 10, por ejemplo, decalitro. Deci, significado décima parte, por ejemplo, decímetro. Hecto, significado ciento, por ejemplo, hectómetro. Helio, significado sol, por ejemplo, helioterapia. Hema, significado sangre, por ejemplo, hemorragia. Hemi, significado medio, por ejemplo, hemiciclo. Hepato, significado hígado, por ejemplo, hepatitis. Hepta, significado 7, por ejemplo, heptágono. Hiper, significado superioridad, exceso, por ejemplo, hipersensible. Histo, significado tejido, órgano, por ejemplo, histología. Homeo, significado semejante, parecido, por ejemplo, homeopatía. Homo, significado igual, por ejemplo, homólogo. Infra, significado inferior, debajo de, por ejemplo, infrahumano. Intra, significado dentro de, en el interior, por ejemplo, intravenoso. Prefijo iso, significado igual, por ejemplo, isomorfo. Kilo, significado 1000, por ejemplo, kilómetro. Macro, significado grande, por ejemplo, macrobiótico. Maxi, significado muy grande, por ejemplo, maxifalda. Mega, significado grande, ampliación, por ejemplo, megafonía. Meta, significado junto a, después de, por ejemplo, metatórax. Prefijo micro, significado muy pequeño, por ejemplo, microscopio. Prefijo mili, significado milésima parte, por ejemplo, milímetro. Prefijo mini, significado pequeño, breve, corto, por ejemplo, minifundio. Miria, significado 10.000, muy numeroso, por ejemplo, miriámetro. Mono, significado uno solo, único, por ejemplo, monosílabo. Multi, significado muchos, por ejemplo, multimedia. Necro, significado muerto, por ejemplo, necrológico. Neo, significado nuevo, por ejemplo, neofascista. Neuro, significado nervio, por ejemplo, neurología. Oligo, significado poco, insuficiente, por ejemplo, oligarquía. Penta, significado 5, por ejemplo, pentágono. Pluri, significado pluralidad, varios, por ejemplo, plurilingüe. Prefijo poli, significado pluralidad, abundancia, por ejemplo, polifacético.
Proto, significado prioridad, por ejemplo, prototipo. Psico, significado alma, mente, por ejemplo, psicoanálisis. Retro, significado hacia atrás, por ejemplo, retroactivo. Semi, significado medio, casi, por ejemplo, semicírculo. Pseudo, significado falso, por ejemplo, seudónimo. Sobre, significado superación, exceso, por ejemplo, sobrecarga. Super, encima de, exceso, por ejemplo, superestructura. Supra, significado arriba, encima de, por ejemplo, supranacional. Tele, significado distancia, lejos, por ejemplo, televisión. Termo, significado calor, temperatura, por ejemplo, termómetro. Tetra, significado 4, por ejemplo, tetracampeón. Prefijo tri, significado 3, por ejemplo, trimestre. Prefijo uni, significado 1, por ejemplo, unicelular. Ultra, significado más allá, exceso, por ejemplo, ultrasensible. Vice, bis, significado en lugar de, en vez de, por ejemplo, virrey. Xeno, significado extranjero, por ejemplo, xenofobia. Muy bien, hemos concluido por hoy. Les agradezco mucho la atención y hasta la próxima.